Mark chapitre mwinai. Yesu kubanga kulongesha chaka biji kujisha baja Galilei. Bantu bavule kujisangisha. Kumwele munkachi. Yeye kubwele mubwatu. Kusoma. Bwatu buvopa mai. Bantu bonsu bavo kumwele luwa jijibu. Yesu uvo balongesha malu wabungi munsu mwini. Mujilongesha jenda uvo bambilene. Telejai. Kuva muntu muya bwa kumyamina ntete. Bavwayo myamina ntete mu bujimi bwenda. Mikwabu kumata kumwelelu wanjila. Nyunyu kufika kuyija. Mikwabu kumata pabuloba bwa mabwa. Pavaka pa ibuloba bwa bunyi. Ntete kutoloka. Jaka mbumu buloba kabu ibondo. Bajidibe dibanda mulu. Kosha dibiseki bivo bitoloka. Kumabi. Bwalo kabivo ni mishibinene. Ntete mikwabu kumata mu myonji ya meba. Myonji ya meba kulefa. Kukutakaje biseki bimba. Mushindu libikabimu wa kukwama. Kaji ntete mikwabu kumata mu buloba bwimba. Biseki kutoloka bi. Kukola. Kwele myevu. Mikwabu voni myevu ya nteta makumyasa. Mikwabu makumyasambo. Neminga lukam. Yesu kwambane. Ujine machi asanga na kumvwanye. Pavo Yesu mumana kushalanka yenda. Bantu bavo mwela munkachi ne balongi benda jiku mino babiji. Kumulomba bu bwa kubumvwisha nsumwini. Ke Yesu kubanda munane. Nwen. Vide mukulu munu menyisha malu masoko mabukalenga bwena. Kadi bantu bako bedi bumvo malu wonswa bubedi babambila umunsu mwini. Bwane bajoje bimp kaba iba mona chintu. Bateleje bilenga kaba iba jingulula bwalo. Kadi bafuana mwa kufinga na kujimvide mukulu. Mvide mukulu kuva kubafuila luse. Bashisha Yesu kuba konkane. Kanwena nushingulula lusumwino elwanyi. Kadi munu di mwa kunjingulula lusumwino mikwa bumbishi. Mumyami ndiyo myami na mwa kuwanvide mukulu. Bantu bako bumbafuana ngane kumyelelu yanjili. Mwaba uvo mwaku mumechile. Jaka mwahajibu ba umfu. Jabolo ujufika. Umushe mwaku vobowe myami na munda mwabu. Bantu bako bidi mwani ntete ivo imata mubulobo bwa mabu. Bajibu bumvo mwaku ewu. Badi ba witaba nijisanga. Kadi kabena ba ushinda mishe munda mwabu. Badi ba ulama muchituve chifi. Badi ntatu iba kwata. Na shaba bakengesho bwa mwaku wanvije mukulu. Badi bashimisha ditaba jabu Lukas. Bantu bakwa. Mumani ntete ili buba myamina mu myonshi ya meba. Bobo badi bumvo mwaku. Kadi disumpa kana diamalu afanu. Luku kalu abyuma. Ne mashinga makwabu. Bili bibabwela munda. Bikutakasha mwaku. Badi bafanga mwaku kwa mabimuma. Kadi bantu bakwabu mbafuananga nani ntete ili buba myamina mubuloba bwimi. Keba di bumvo mwaku. Bawitaba. Bakwa mabimuma. Bamo makumyasatu. Bakwabu makumyasambo. Banga lukam. Bashisha Yesu kuba konkane. Muntu uli wangata mwinda bwa kuteka mwishi mwakafanza nansha mwabula alwanyi. Kena uteka fa chitekelu cha mwindanyi. Bwalu bonsu bwa mumusokoko. Nebu manyika fato. Kabili chonsu chili chisokoka. Nechi manyika. Bachi fatula fato. Nenu ikale ni ntema. Mwena macha kumvwa sanga na kumvwanye. Yesu kubambila kabijine. Nwaji muka fanu jinumvo bwalu. Vijimukulu nanu fime ne chifimu chinu jinu fime na chibakwabu. Neberu seki jile chikwabu kabiji. Bwalu muntu jine chintu. Na fete bifit. Kaji wudi kayine chintu. Niba munyenga ni chikese chidi ute kemenene. Njinachi. Yesu kubambila kabijine. Telejai. Bukelenga bwa mvidi mukulu mbufuana ngane ni muntu di umyamina ntete mu bujimi bwena. Bashisha wudi ulala tulu butuku bujimu. Kabidi ujuka di tuku jonsu. Kaji ntete musangu au idi imena. Yikola yeye kayi umanya mujibi bienzeka. Bulobanka yabu kebudi bumeneshe lutete.
kumpala monji walu teta wudi wanji kufatuka bashisha mwevu kundekelu nteta yimweneka kumwevu baji nteta yifya muntu di utwajijo kunawo ni mwele bolu chikondo cha kufola nchimana kufika. Yesu kwamba ne tudi mwa kufanikisha bukalenga bwamvide mukulu ne chinyi tudi mwa kubwamba bufanangane ne lusu mwinu kai budi bufanangane luluteta lwa muchi walusanga badi bubalukuna mubuloba luji lufita bukese kunteta yonsu ya byakuji bobo bamana kulukuna luji lulefa lukola lufita michi yonsu luji lwele matamba manene ajinyunyi hilo kuibakira maswai mujile shijao. Yesu vulongeshila bantu munsu mwinu ya bungi ya mushindu ewu uvo ubalongesha mushindu ujibu mwakumvu uvo wakula nabu munsu mwinu kavo uyukila nabu kayuwela nsu mwinu kadi pavo ushalanka yenda ne balongi benda uvo ubumvuishe byonsu jilo ljaji tukwaji Yesu kwambila balongi benda ne tusabuka ija mwamo jajishiba kumuka bupavo bantu balongi kubwela mubwatu buvo Yesu mumana kubwela kuya bunende matu makwabu avopa mwenende chipepele chikolo kututa mafuala kujela mubwatu bwatu buvo bwende buula tentene mai Yesu uvo musombela kumwele lukwa bwatu mulala tulu muteka mutu pa musa balongi benda kumubisha kutulu bambane mulongeshi tudi mwakufu wewe kwena umona bubwalu anyi. Yesu tabuluka kukanyine ibikole chipepele kwa mila imaya jishibane uwa batama chipepele kutuyi byonsu kubatama mene bashishe Yesu kubakonkane nujine bowo nenkubwa chinyi kanwene nijitabanyi kaji bavoni bowo bukol bavo bakonkangane ne muntu uji chipepele na shima ya jishiba bitumikile nenku ngany